Kardom, donmarli atum. Kechengsi kadokave aphan sitame adap keme kardom pajir-iklo. Kardom. Neli channel along nangkehumri apot choro parpiklo kadokave aphan sitame. 30 January 2022 lo pini ke, lasi nelitum dak Rongmirdan ariso ejang atum pen nelitum picnic kechodamji pu, adim abang ke Langvoku alangsun. Nelitum Langvoku alangsun along ansi pini nelitum pale dam-ikpo. Lasi hadak nelitum kachetongji adim si bang ko-an aphai doma, bang ko-ansi dak Rongmirdan ariso ejang atum kachetongji ma, bang ko-ansi kedamji ma, hadaksi chini-ikpinpo. Lasi neli tame non hem pen kebar-ikpo pulo jo. Langvoku alangsun si nelitum pini langdam-ikpo. Hadak nelitum kachetongji adim si neli chini-ikpinpo, bang ko-an aphai si kedamji ma dak pen. Lalo, hadak le ilitum chetong-ikpin nang. Pini nelitum Rongmirdan riso ejang pen Langvoku along an kedamji aphan gari tame Winger humni lo jo donmarli atum. La ihumlo lapen ke. Ho lake, hala ta ihumlo jo donmarli atum. Pini nelitum Langvoku alangsun kelangdamji aphan. Non malomso aphi lote bar-ikpo pulo jo, monit chinghong bomlang non abang ke donmarli atum. Donmarli atum, non abang ke nelitum dak riso ejang tame chetong sarlo jo. Lapusi dolaplo jo, donmarli atum. Lake riso ejang daksi dolaplo, chetong sarlo. Lake bang ko-an aphai ma na vanglap ke kalilang bon na. Inut banghini dolang bon he. Non dak kedotang an ke jo. Ansi do cholang donmarli atum. Pulo jo gari ke lapusi do. Winger humni keponji jo nelitum pini Langvoku alangsun kelangdamji aphan. Lake Winger humni keponji donmarli atum. Lapu abang nelitum arong along klengsar pulo jo. Kardom. Lamthe si klengsar po ahin pen. Pini nelitum dak Rongmirdan riso ejang ahin pen pini picnic kechodam pu Langvoku an non kebarpo aphan si sikbomlo jo. Lapen non kebarpo pulo, kachinghong inut banghini kevangve keder ajok itum non asap keder inghong pon nangkoklo. Lasi itum hadak si tong na, Langvoku along dei. Oh, chorolo, chorolo. Lake, daksi dolaplo, donmarli atum. Lapu, ik ahin pen. Hai, kardom. Kardom, kardom. Oh, dak alangsun along le chetong nampin nang dei ha, hai, donmarli atum. Jo, lapu netum abang ke pedap pen lo tong jo. Nangkele cheng atum lo jo dak. Adap prang atum nangkele latum. Lapu bongso jo. Adap prang hong tang hong atum lo. Neli abang jo. Non achiti man le he neli nangkele dun abang ke. Lapu. Koson lo, excited lo. Aphrang damlonglo ma Langvoku alangsun? Pale damlong. Lang batai ko-an lo? Aphrang dam. Batai isi avelang ma? Neli ta batai isi avelang dak. Chok pini ako pale dam nang, enjoy dam ma hadak. Dei. Ante hadak alangsun along le chetong-ikpin nang donmarli atum. Jo, donmarli atum non si jo neli netum abang nangkele lang donmarli atum. Pon ta le jo non het lang nangkele jo. Koson lo, la-an avelo ma korjang do ma? Dolang ma. Dolang ma. Non si vangbomlang tho jo, donmarli atum. Non ne bang ko-an lo chetong jo, komhek lang tho. Vangthubompo donmarli atum dei. Jo, chethap laplaplo donmarli atum jo. Non malomso aphi lote barpo pulo nelitum. Ta le jo. Pon itum ta le jo. Non si chethap bomlang. Malomso aphi lote barpo dei donmarli atum. Donmarli atum non si jo, nelitum kebar-iklang dei ha, donmarli atum jo. Kebarlo dei ha, Langvoku, right na. Non si nelitum jo, dak pen barlang jo. Non dambomlo jo, donmarli atum. Yok, yok, oke, jadi lo. Ne kamarli, chetong ang, Langvoku along le. Donmarli atum, non abang ke nelitum Langvoku alangsun kedamji a-gate along an nangle-etlo jo. Donmarli atum, non abang ke dak ticket en-ikbomlang jo. Donmarli atum, arlo kelutji aphan non si ticket enbomlang. Lake Winger la ihum lo. Lapen ke lapu ihum humni donmarlitum, nelitum bang krepho bang krepho lo. Ihum hum along nelitum machethap donmarlitum. Welcome to Langvoku. Welcome to Langvoku tong jo donmarlitum. Non dak ticket en tangdap pu jo donmarlitum, non nelitum pale dam-ikpo pulo. Donmarlitum, nonsi nelitum dak Langvoku adim along an nangkele-iklang jo donmarlitum. Nonsi jo gari pen sun-ikbomlang jo donmarlitum, lapu jirpo atum abangke. Nonsi sun-ikbomlang donmarlitum. Non nelitum alangsun along an pale dampo, nangpaklang pon-ikpo donmarlitum de ho. Ding donmarlitum. Nelitum ketun kedang a-place tame chiri-etlo lapen ke kedo athai tame chiri-etlo donmarlitum. Non abangke hormu hai roi-ikbomlang jo donmarlitum, lapu jirpo atum ta hormu keroi loklo, lasi neli tame hormu roidun-ikpo pulo donmarlitum de ho. Lake Langvoku along alangroi lo jo donmarlitum. Lahai non ningkreng amatsi alang abang theplaplo jo donmarlitum. Alang avepin an jo donmarlitum, lang-iktha jo. Lang e chithingpik an donmarlitum jo. Aklong checharplot lima donmarlitum. Lake Langvoku along alangroi lo jo donmarlitum. Lahai alang chithing-o amatsi aklong ta chechar-iklaplo jo donmarlitum. Labangke adolong lo jo donmarlitum. Donmarlitum, non abangke nelitum dak Langvoku along nangle-etlo jo, labangke alangroi lo jo, Langvoku alangroi lo jo. Aber an labangke alangsun an tame neli nangpaklang dam-ikpo nanglitum aphan. Labangke adolong jo. Okay. Lake alangroi lo jo donmarlitum. Ningkreng mati di, amatsi alang abang theplaplo jo donmarlitum. Ningkreng pinak amatsi. Dak arnivang tame penang an arleng vang abang dobom dak picnic nangcho-i aphan donmarlitum jo. Labangke alangroi lo, ningkreng amatsi alang abang ketheplo bon donmarlitum jo. Anlo jo. Neli alangsun an tame nanglitum aphan nangpaklang dam-ikpo donmarlitum de ho. Donmarlitum, lahai abangke Langvoku along akulat haihui lo jo donmarlitum. Langvoku along akulat jo lapusi kimren lo donmarlitum non abangke. Kulat ta available lo jo donmarlitum. Kopima kechoji, kopima kejunji dak amatsi dolaplo donmarlitum jo. Lapu along abangke parking place lo donmarlitum. Le-etlo. Le-etlo. Nani dokan jo. Oni. Kecho aphan ni nam pot. Lapu ho. Lapu ho. Dah, namang bong. Nonsi nelitum ni bongso atum pen dambomlang jo de ho donmarlitum. Lapu jirpo atum alu piyaj hai ahu ketilok loklo jo donmarlitum lapen ke lapu ik atum abang ta jo la longhong ok kangthan lok loklo jo donmarlitum. Nonsi longhong ok tame ingthan-ikbomlang jo donmarlitum. Lapen ke lapu jirpo atum abang ke jo alu ahu ketilok lo lapen ke piyaj kelep lok loklo jo donmarlitum. Lapu-an ta jirpo atum saidelo donmarlitum jo. Pini nelitum picnic nangkecho a-party saidelo jo donmarlitum. Hapu abang methor bomlo mo han ketunji aphan donmarlitum. Non sik dangbomlo jo donmarlitum. Jirpo atum alu ahu ketiloklo jo. Lapen piyaj ta lepdunbomlo jo donmarlitum. Rongmirdan arisomar atum ke selet le pikpik jo donmarlitum. Sai keklemsi chonprolo jo. Lapu ik Jugesh ta an ketunji aphan lang paso-ikbomlo jo donmarlitum. Lapu abang ke neli bongso atum lapen ke neli ni atumlo jo donmarlitum. Lang ta sobomlo bon donmarlitum jo. Lapu ke neli bongso lapen ke neli netum abang ke jo. Chips hai, Kurkure hai, Lays lapen ke chana mixture hai ke choloklok lo jo don marlitum. Neliphan ta vang-o nangchodun noi pulo jo, lasi neli tame kechodunpo pulo don marlitum de ha. Lapu nelitum vang rapet party atum an abang ke jo, sai keklemsi chon-ik phro lo jo don marlitum. Non abang ke neli ta motor ahu hekdun bomlo jo don marlitum lapen ke jirpo atum han hai lep-ik bomlo jo don marlitum. Lapu abang ke hanso pen nohuru tok-ik bomlo jo don marlitum. Lapen ke lapu abang ke la longhong ok ketunpo pu aphan si ready-ik bomlo jo. Longhong ok ketunpo pulo don marlitum, non alom so philo te jo. Non la mosola haihui abang ke jok-ik bomlo he don marlitum. Lapu nelitum abang ke la motor ahu hek-ik bomlo lapen ke lapu bongso pen netum abang ke jo salad aphan selam-ik bomlo jo don marlitum. Kelep loklok lo jo don marlitum, la kajal lapen ke la thoithe hai lep-ik bomlo jo don marlitum. Rongmirdan arisomar lapen ke korjang atum selet le pikpik jo don marlitum. Anuttin tame amethang asai si cheklem-ik rep lo jo don marlitum. Lapu abang ke vo angmi phu-ik bomlo jo don marlitum. Broiler avo angmi phu-ik bomlo don marlitum. Non ne vo angmi phu tanglaplo apotsi non abang ke avo kephilok lo jo lapu jirpo atum abang ke don marlitum. Vo kephi ta tangdappo jo, non malomso philote vo kephi ta ketangpo don marlitum jo. Lapu jirpo atum ta chepaduk pikpik lo jo don marlitum. Don marlitum, dak abang ke jo la osomar atum aphan pajui adim na selam lo jo, Langvoku along don marlitum. Osomar atum aphan pajui adim na selam lo jo don marlitum. Penang ke jo lapen asap so lang he ta, osomar atum aphan pajui adim na selam ke jo. Okay. Non abang ke la vo aphek hai olai bomlo lapen ke la vo ok kangthanji aphansi ready bomlo non abang ke don marlitum jo, kangthanpo pu jatlo mane. Non vo ok kangthanpo pulo don marlitum jo. Non abang ke vo ok kangthan kechenglo jo don marlitum. Non abang ke vo ok ingthan-ik bomlo jo don marlitum. Vo ok kangthan doklo lapu ik atum abang ke don marlitum. Lapu abang ke longhong ok tun-ik bomlo jo don marlitum. La longhong ok lapen ke alu lapen ke bokbok. Non la apu abang ke la alu pen bokbok si pidunlo don marlitum. Non longhong ok tunloklo jo don marlitum. Lapu ik si tun-ik bom non abang ke jo don marlitum. Longhong ok tun-ik bomlo jo. Longhong ok bendet te vo ok le pai tun-ikpo don marlitum. Dim cheng-o la, dim cheng-o ik. Lapu neli ni lapen ke bongso atum abangke jo. Salad kelep loklok lo jo donmarlitum non abangke jo. Mo an an kecho ahut kecho-i aphan. La gazal lapen ke thoithe lapen ke biri khai lapen ke bandhakobi. Non leptang dapo jo, non alom solote. Salad mo an kecho ahut kecho-i aphan donmarlitum. Non abangke vo-ok kangthan-ik lok lo jo donmarlitum. Non alom malomso aphi lote vo-ok tame tun-ikpo pulo donmarlitum jo. Longhong ok abangke men-ik daprangpo jo donmarlitum. Lake picnic party a-banner lo jo donmarlitum, Rongmirdan Riso Ejang pu. Lapen ke first episode abang neli lapu-ansi ington-ik kokpo. Lasi next episode aphan le chonghong-ik dingnon donmarlitum de ho ante. Kardom.